Ẹ kú dédé àkókò yìí gbogbo bí tẹ́ ti láǹfààní láti máa wò mí tàbí gbọ́ mi ketekete. Mo kí yín káàbọ̀ sórí ẹ̀kọ́ èdè Yorùbá OO1 pẹ̀lú Oyinládùn Ẹyinjú Elédùmarè. Kí wá ni tí a fẹ́ gbéyẹ̀wò lónìí, kí ni tí a fẹ́ pẹ̀kẹ́lù? Ó ní álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Álífábẹ́ẹ̀tì Yorùbá. Ẹ mọ̀ wípé nínú èdè Gẹ̀ẹ́sì àwọn náà ní tí wọ́n pè ní lẹ́tà tí a pè ní ABC. Bí ọmọ kékeré bá fẹ́ mọ̀ láti mọ kíkọ àti kíkà èdè Gẹ̀ẹ́sì, yóò bẹ̀rẹ̀ láti bí ABCD. Bẹ́ẹ̀ náà ló wà nínú èdè Yorùbá. Ní báyìí ẹ máa bá mi ká lọ. Eléyìí ni álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Òun náà ni mo ti kọ sójú pátákó yìí. Ó yá, ẹ jẹ́ kí a jọ kà á. A, B, B, D, D, E, Ẹ. Mo fẹ́ kẹ́ ẹ ṣàkíyèsí sí A àti Ẹ tó wà láàrin yìí. A rí nínú èdè Gẹ̀ẹ́sì tí a bá ti rí lẹ́tà yìí ni ó túmọ̀ sí. Ṣùgbọ́n nínú èdè Yorùbá a ní tó pé méjì tí ìtumọ̀ rẹ̀ ò sì papọ̀ mọ́ ti èdè Gẹ̀ẹ́sì. Eléyìí tí kò ní ọmọ ni a pè ní E. Eléyìí tí ó lọ́mọ nídìí la pè ní Ẹ. Ṣé ó ti yé wa? Fi, Gí, Gbì, Ì, Jí, Kí, Lí, Mí, Ní, Ó, Ọ́. Bákan náà ẹ máa rí eléyìí, lẹ́tà álífábẹ́ẹ̀tì méjèèjì yìí ó jẹ́ nǹkan náà, ṣùgbọ́n ìtumọ̀ pípé wọn ó ṣe kí ni, ó yàtọ̀ àti ibi tá a ti ń lò wọ́n. Ìdí ni wípé eléyìí ti ní ọmọ nídìí. Ọmọ tó ní nídìí ńlá fi pè ní Ọ́, Ó, Pí, Rí, Ṣí. Sí eléyìí òun náà ni sí tó dúró báyìí. Ṣí. Ṣé ẹ ti rí ìdáhùn àti ìyàtọ̀ wípé àwọn méjèèjì ṣí. Bí a bá fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa eléyìí, ó dàbí ká sọ wípé a fẹ́ sọ pé ṣí bí, kì í ṣe sí bí o, bí àwọn ará Ìbàdàn ti mọ̀ pé ṣí bí, kì í ṣe sí bí, kì í ṣe sí bí, ṣí bí. Ṣó ti yé wa? Ṣí, tí, wí, yí. Eléyìí ni álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Ẹ jẹ́ ká jọ tún kà lẹ́ẹ̀kan sí. A, B, D, E, F, G, Gbì, I, Jí, Kí, Lí, Mí, Ní, Ó, Ọ́, Pí, Rí, Ṣí, tí, wí, yí. Àwọn wọ̀nyí ni álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Mo lérò wípé tí wọ́n bá bi í pé ṣé ẹ mọ̀, ẹ̀yin náà ti lè sọ, ẹ ti lè kọ́, ẹ sì ti mọ ìyàtọ̀ tó wà láàrin Ẹ àti Ó, Ọ́ àti Ṣí àti Ṣí. Ẹ ti máa pàdé mi lórí ìkànnì Oyinládùn TV, ẹ̀kọ́ èdè Yorùbá OO1. Ẹ ṣeun púpọ̀.